Aprangsi KARDOM kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame lapen pinile thota nili nali tuma fan labangso video long wareng war sai puthak sinang than pechini phone ikpo lapen details mate klar daga lamba nali tum labangso video arlosi thek pon long ikpo lapen nali tum jongsi labangso YouTube channel long na kohomri milang lapen subscribe prelang pulote pader depin penali tum subscribe ke to garjan thek pon long igi nali tum mobile along halabangso dim berik dianon lapen adung hes name belarjan thek tulongi halabang sodim to nali tum berik dianon lalapule monon finili ajara sonle labang so YouTube channel long upload tame nali tum mobile long an notification nale pen nali tum birta karjulong taprang ye phone tangde pathiek pen labang so reng war saile aputhakle chithan pononang lapen lang pononang tangti non patiek pen chithan ponlonang Indian Air Force Agniveer hin pen sta medak notification bang release pon iglo labang so notification mate labang so scheme labang ke under Agnipat scheme lo lapen Ning Kehang abang phiatum nalitum jogdun ikchi pulote online nalitum jogdun ikmelo tangti non klarda galamate details dak chithan ponlonang India Air Force Agniveer recruitment details bangke Organization amen bangke India Air Force lo IAF lapen apply process bangke dak online lo lapen apply last date bangke dak 17 August 2023 lo lapen salary nalitum dak 30,000 monthly long pon equal lapen job location bangke all India lo lapen postman bangke India Air Force Agniveer lo lapen nalitum jong se telegram channel long join chilang pulte pravjin pen nalitum join ikon joining global dax tamen alitum esonsoni update bangke long pon ikpo lapen update bang dang lang pononang command tu pen se kichengi ma 11 July ke damtang 11 July 2023 se notification ma release ponlo apply start date bangke dak 27 July pen se kicheng po lapen last date bangke 17 August 2023 an se last date lo lapen exam date bangke dak 13 October 2023 se exam date lo lapen application fee bang lang pononang all candidates bang nang solo 250 ST SC lapen OBC stame avelo dake nalitum la 250 bangke nalitum p igwek nang pol lapen payment mode la bangke kaduk aveta chinilo online si payment pon ignang po lapen IAF age limit bang maximum 17.5 years abang punang pol lapen maximum ke ong nailo 21 years abang pu mate abang phi nang ikpo to 17 benda ke kom pulote nalitum labang so awareng awar sai long bang nalitum jogdun iklong lelo laben 21 men si aki ong lo pulote 22 ba 23 lo pulote nalitum labang so awareng awar sai long ke jogdun long ikelo laben IAF the vacancies details bang ko an sige doma pulote dak 3500 an paklang pon iglo lapen Air Force Agniveer education qualification bangala sonlo nalitum 12 pass nang po lapen diploma stamedu nang po lapen 2 years vocational course ke antang abang phu mate abang phi nang po lapen science subject afonta stamedak pena an tok pon iglo lapen son other than science subject lata labang so details dak mention pon iglo stamela ana ki ong bang nili nalitum hanang than pachini pon iglo jong se nalitum jong se labang so article along wang pen lang igi pul labang so video description along nalitum details link long igi labang so dim ber ingon lapen nalitum labang so details bangke lang long ikpo lapen India Air Force Agniveer physical standard mate PST lapen physical fitness test bangke lason lo male height bangke pinso to bangke 152.5 cm nang po female atum bangke 152 cm nang po lapen chest bangke lason maximum expansion bangke 5 cm lapen 1.6 km run to be complete within 6 minutes 30 second lo lapen push up 10 times nang po lapen sit ups bangta 10 times lapen squat 20 times an nang ikpo lapen important links tamen nalitum labang so article long wang lo pulte dak long ikpo nalitum telegram channel links tamen long ikpo lapen official website links tamen nalitum long ikpo lapen
official notification links tame dakpen long ikpo napen online apply links tame dakpen nalitum long ikpo kasi nalitum jong se jogduni ninghang polote labangso article long wang igon lapen details nalitum lang det penle nalitum jogista jogdun ignon lalo lasipini a video lombang ni labangso puthak si pathek pen nalitum phanang than pachini pon iglo dapen la sonson a video kelang long veria phanalitum labangso YouTube channel labang ke nalitum coaching hon pen subscribe igon lapen bell arjas tame do igi halabangso dim ta beri de non la pulte nalitum apor ke dua links tame notification nalong dam pen tame nili videos tame langlong ik lasip nalitum labangso video ka an ma share on labang ke share pon igon tangte pinia video long bang nili la ansi kangton ikpol asipina puthat ka prega video long chitong thonang do me thak me kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do anfans tame nili hen pen KARDOM to change